O Pavle hemo Silvan hemo Timotej Джики црква е солуњанејки, го девело датем Господари о Исус Христос. Благодат туменге е мир. Увек благодарна е девлеске баши сар ненги туменги. Кога спомни наја тумен која маре молитве. Соске сети наја мен стално баши оделя тари тумари вера, ем баши тумари бути сојтани таро маги пе тумаро. Ем баши тумаро надеж со и силе трпение кој маро Господари о Исус Христос. Англо амаро девел хем дат. Джан дипаја таро девел мангле пралален дека тумен сиен избириме. Соске амаро проповедива машкар туменде на сине самола феа, него хем ки сила, хем ко свети дух, ем буд хор убедиме сарсо джанена, саве сием сине машкар туменде, баши тумаро шукарибе. Ем тумен диклену приаменде сар пример, ем ко Господари, примингено слово ки бари неволя, радостеја таро свети дух. Агиар со улен пример саe верни конге ки Македонија, ем Ахаја. Соске тумендар е Господарецкро слово шујнар ке гјапес насамо ки Македонија, ем Ахаја него тумари вера ко девел ширин гјапе ко секова тан, агиар со наe потреба менте вакера нешто. Уствари колкори о верникја вакерена баши, а менге саво сине о ајбе амаро ки туменде, ем сар иранген тумен ко девел таро и дојла. Зарад те служинен е дживде, ем чачут не девлески. Ем те уджарено леске речаве таро небесија, кацо воскреснин гјале таро муле е Исусе, кој ослободи неламен тари холи со Авел.